жұмыс күндері. Тергеу комитеті осы бойжеткенді көрген адамдар болса, оның қайда жүрген хабарлауын сұрайды. Құпияның кілті. Тоқта! Мен полиция бекерден бекер іздеп жатыр деп ойлап тұрсың ба? Аш есікті тез! Кенеттен табылғанда күрделене түсіп. Сәлеметсіз бе? Сәлем. Апалысың ле екендеріңізді білмеппін. Біз егіздерміз. Шыдырман оқиғаға ұласады. Менің атым Айя, ал сен ше? Шолпан. Бұл маңызды ақпарат. Жайнаның қызының қайда жасырынғанын анықтады. Қызды іздеуді жалғастыра бер. Айман Шолпан телехикаясы. Жағдайың қалай? Шолпан емеспін. Сіздер мені өз қыздарыңызбен шатастырып тұрсыздар. Ұлттық арнада.